бүхэнэй зүрхэ сэдьхэлдэ үхибүүн наһаяа үнгэргэһэн газар мартагдашагүй мүр сараа үлөөдэг гээшэ. Уран зурааша Юрий Раднаевта иимэ газар хадаа эжын түрэһэн нютаг, Хориин аймагай Тохорюугта тосхон болоно. Энэл нютагһаа тэрэнэй абьяас бэлиг эхитэй гэхэдэ алдуу бэшэ. Пока мама уже 90 лет ей, вот хотелось бы, чтобы её пока брат, пока она ещё с нами, вот эту выставку она увидит, а мы не знаем, как дальше, что и будет, но её обрадовать и обрадовать земляков своих, они так любят своё село Тохорюгты. Мүнөөдэр Цыренжаб Сампиловай нэрэмжэтэ уран зурагай музейдэ Юрий Дармаевичай «Эжын нютаг» гэһэн үзэсхэлэн нээгдэжэ, энэ ушараар олон нютагаархидынь Тохорюугтынхид сугларба. Энэ зураг дээрэ харахадамнай, вот энэ манай Тохорюугта харагдажа байна, ха. Юундэ Тохорюугта гэжэ нэрэтэйб гэхэдэ, вот энэ харуулаа энэ. Олон тохорюун ябана, тэрээнһээ боложо Тохорюугта гэжэ нэрэтэй гэжэ хэлэхэ байнаб. Хүдөө нютагай гоё һайхан байгаали. Заха хизааргүй хориин дайда. Тэрэл хэбээрээ зураатайһан түлөө ногооной хоншуухан үнэрөөр анхилһан шэнги. Талын наранай дулаахан элшэнь бэе дулаасуулһан мэтэ. Туяна Шултунова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Толгой холболго, рифмэ, ритм, үгын уран арганууд, зэргэсүүлгэ болон гүнзэгы удха. Эдэ бүгэдэ шүлэг зохёолгодо заатагүй хэрэгтэй болодог шүлэгэй хэмжүүрнүүд. Түрэл хэлэндээ хандажа, түрүү үгэеэ зорюулнаб гэһэн өөрын зохёоһон шүлэгэй мүрысөөн үнгэрһэн долоон хоногто уласай һургуулиин үхибүүдэй дунда үнгэрһэн байна. Энэ конкурсдо олон үхибүүд хабаадажа байна. Ну, 50-яад юун байгаа, заявка ороһон байна гээшэ. Тиигээд тэрэмнай гурбан категори болоно. 8-һаа 11 болотор, 12-һоо 15 наһан болотор, тиигээд 16-һаа 18 наһан болотор болоно. Нэн түрүүн мүрысөөнэй шэлэлгын шата онлайн аргаар үнгэрөө. Тиимэһээ үхибүүд бэшэһэн ажалнуудаа номой сангай хаягаар эльгээһэн байна. Аяар 60-аад ажалнууд сооһоо эгээл эрхимүүдыень шэлэхэ гээшэ тиимэшье бэлэн хэрэг бэшэ гэжэ шүүгшэд тэмдэглээ. Гадна мүрысөөнэй үнэн сэхэ байхын тула ажал бүхэнэй нэрэ, аймагууд нюуса болгогдон, шүүгшэдтэ дамжуулагдаа. Үхибүүдыемнай харалсажа байһан, үргэжэ байһан, дүнгэжэ байһан багшанарайнь ажал ехэ харагдана гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд 60 гаран үхибүүд хабаадаа гэжэ мэдэнэбди. Бидэнэр, шүүгшэд, ажал хэхэдээ юун сооһоо хараабди, онлайн телефон сооһоо. Ехэнхинь ямаршье ирагуу найрагша шүлэг бэшэжэ эхилхэдээ түрэл нютагһаан, эжы абаһаан эхилжэ, түрэл буряад нютагтаа дуратай байһанаа мэдэрүүлжэ, сээжынгээ оёорһоо тэрэ саарһан дээрэ, гуруһан дээрэ бэшэжэ эхилдэг юм даа. Бишни баһа өөрөө наһатай болоод лэ баһал тиижэ эхилээ һэм би. Заха хизааргүй уласаймнай элдэб аймагуудай үхибүүд шүлэгүүдээ зохёожо эльгээгээ. Харин саһатай уларилһаа боложо, ехэнхи хабаадагшад бэеэрээ ерэжэ, шүлэгүүдээ уншаха аргагүй байба. Тиигэбэшье Улас түрын Буряадай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай 9-тэйхэн һурагша, Бэшүүрэй аймагай Шэбэртын дунда һургуулиин басаган шүлэгүүдээ шүүгшэдэй урда дурадхаа. Шэбэртын тала баян юм даа. Эрхим зониинь олон юм даа. Тэдэнэй нэгэн Улзытын Дондог, мэдүүлэ юм нютагтаа. Шүлэг, зүжэг, дуунуудынь арад зондо дүтэ юм. Гүнзэгы удхатай мүрнүүдынь олон хүндэ тодо юм. Магтаал шүлэг. Үглөө бүри һэрихэдээ, эжын һайхан шарай һанадагби. Үглөө бүри бодоходоо, элдин түрэл нютагтаа дурдадагби. Үглөө бүри шэбшэхэдээ, абын шухала засяа дабтадагби. Үглөө бүри бурхандаа мүргэхэдөө, ажам байдал нютагаа хүсэдэгби. Буряад хэлэндээ дуратай гүш? Тиимэ. А гэртээ ямар хэлэн дээрэ хөөрэлдэдэг бэта? Буряад. Уласай Эдиршүүлэй номой санда үхибүүдэй эрдэм мэдэсэ дээшэлүүлхэ зорилготой мүрысөөнүүд үнгэржэл байдаг. Тус өөрын зохёоһон шүлэгүүдэй мүрысөөнэй дүнгүүдээр 13 эрхим ажалнууд үндэрөөр сэгнэгдэбэ. Түрэл буряад хэлэн дээрээ шүлэг зохёохо дуратай үхибүүд бэлигээ мүлижэл, хурса гуурһатай боложол байхань лабтай. Мүнөө эдир наһанһаа бэшэжэ ябаһан үхибүүд саашадаа ирагуу найрагшын, сэтгүүлшэнэй, сурбалжалагшын мэргэжэлнүүдые шэлэжэ магад. Гэрэл Мажигдалмиева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.